Awards. Then sangena, nasingena kwaba ne-fee, but angisakhumbuli last year because nathi siyabuya lama-awards. Yeah, a-runwa ngisesixolile Sithole, i-director yema-Honey Saslis. Okay, shout out From to her. Yeah, eNkomazi. Okay, then sangenelela. I-community yonke yaseMbombela yasivotela. Eish. Sayiwina cause khona amanye amabhizinisi amanye bekakhona lengisiwashe ngemagama cause bongasi i-MFC kuphela bekakhona, but ngokusapotwa abantu labathatha i-MFC sayiwina le awards ngone kanjalo ke. Hey, nethi sorry nibalandzeli shame MMC. I-award ayikho namuhla, ngimdumile bayomandleleni. Besolo siyiplanile befuna siyende last week, so ngimdumile. I-award is officeini. Anytime soon sitayibona i-award. Sayibamba saba nethombe sayifaka nakulo. Wazibona ne big function and something bad happened that day. Yeah. Tell us about that function. Ngoba bathi so. Sina we couldn't make it. Something happened. Ngani uyathi ngala kulabo gogo we. Azange sikhone ukuphumelela. Yeah, no, October vele i-MFC ihlanza minyaka. Oh, okay. Yeah, October ihlanza minyaka i-MFC.